Iti kaunaan agundaway nagtugaw kas officer for a day iti munisipyo ti La Trinidad Benguet dagiti person with disability iti ili. Ginundawayan dati nang isingasing iti programa anasken ipatumpal ti lokal a gobyerno para kadakwada. Detalye ti report ni Jezreel Kate Lapisar. Naipaayan iti gundaway ti La Trinidad Federation of Persons with Disability ang mangipaay iti serbisyo iti munisipyo kalpasan ang nadutukan dagiti kameng dakas officials for a day wenno PIDOFAD. Daytoy ti kaunaan apan nakaangay ti aktibidad iti munisipyo kaspaset ti pan nakarambak ti 48th National Disability Rights Week. Panggap daytoy ti pan nakaitalo ti inclusive governance ken panang bigbig ti napateg nga akam dagiti PWD iti panang paduras ti komunidad. It was institutionalized through an ordinance na kinap ng Sangguniang Bayan. Yung goal natin is inclusivity niya, na walang maiwan, lahat tayo pantay-pantay regardless of ano yung situation natin sa buhay. Nagtugaw ka nagakam iti nagduduma a posisyon iti lokal a gobyerno ti ili dagiti PWD agundaway kadakwada nga obserbaran ti decision-making process ken panangipaay serbisyo iti publiko. Agyamyaman ni Liabres Guinness ang nadutukan kas PIDOFAD Vice Mayor gapot a pinagsaganaan da daytoy nga aldaw. Kinunana ang isagana dagitoy iti sumagmamano asingasing dang ordinansa tapno mapasaya at pa iti kasasaad dagiti padada a PWD iti ili. Isa rin ito sa inaantay namin na oportunidad na maipasa yung mga nais namin ipasa rin na ordinansa. Sa atin naman, kahit naman ganito tayo, may maitutulong naman tayo sa komunidad, ganon. Kasi parte naman tayo ng parte naman tayo ng community. Paramat ka ni Jason Bulasaw ang nadutukan kas PIDOFAD Mayor, daytoy ti panawan tapno maipakaammo dagiti pakasaknan ti PWD community tapno pudno ang mariknada ti inclusion. This is the time ipakita kadagitoy the persons, fellow persons with disabilities to be active. Ipakita nga we're the same with those who are able. Pakita nga na kami we can compete with the not persons with disabilities. Pakita mi mat nga we're the same. Namnamaan ti lokal a gobyerno ti La Trinidad ababaen iti daytoy nga aktibidad maamuan pay dagiti pakasaknan ti nagduduma a sektor ti komunidad. Our local government unit is really looking into yung equality of all persons in the municipality of La Trinidad. Yung parang tinitingnan natin na yun. And at the same time, yung binabanggit po natin na inclusivity. Kailangan kasi natin yung mga words na ganito para at least lahat ng sektor dito sa ating bayan ay walang maiwan. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.